Falle bod yna rhywun yma bore yma wedi blino. Falle bod yna rhywun yma yn byw mewn ofn ar hyn o bryd. Falle bod yna rhyw health scare yn eich bywyd chi neu yn eich teulu ar hyn o bryd sy'n neud i chi ofni. Falle bod yr hyn mae'r economi'n mynd trwyddo ar hyn o bryd yn neud i chi boeni sut y byddwch chi'n gallu talu eich rhent neu'ch morgais mewn chydig fisoedd. Falle bod y chi angen eistedd lawr dan y goeden a bod angen i'r arglwydd anfon angel atoch chi bore yma. Falle bod chi fel Elias wedi cael digon. Falle bod chi'n teimlo fel bod chi ddim yn gallu cario ymlaen ar hyn o bryd. Ond y newyddion da, ffrindiau, ar ddiwedd pregaeth, dwi'n gwybod sydd wedi bod yn drwm, felly diolch am sticio efo fi. Newyddion da yw bod yr un Duw nath anfon angel at Elias yn danfon i gariad i ras a'i faddeuant i bob un ohonoch chi bore yma. Wrth i Elias ffeindio ei hunan yn gorwedd dan pren y goeden, da ni'n cael yn gwahodd i orwedd dan pren croes Calfaria. Mae yna wahoddiad i ni orffwys dan y groes bore yma. Mae Iesu yn deud yn Efengil Mathew, dewch ata i bawb sy'n cael eich llethu gan feichiau trwm, a rhof i orffwys i chi. Felly, jyst fel oedd Duw yn rhoi gorffwys i Elias dan y goeden yna, mae Iesu nawr yn cynnwys gorffwys i ni. Dewch gyda mi o dan fy iau mwyn i chi ddysgu gen i. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngedig, a chewch chi orffwys. Nawr, mewn byd sy'n llawn trauma, mewn byd sy'n llawn ofn, mewn byd sy'n llawn dychryn, mae yna wahoddiad i bob un ohono ni beidio gadael i'r ofn yn rheoli ni. Nawr, mae ofn yn reality. Dwi'n eisiau gwneud yn fach o ofn. Ond mae yna wahoddiad i ni beidio gadael i'r ofn yn rheoli ni. Ac yn hytrach i ni ddysgu byw mewn ffydd yn y Duw sydd yn ein caru ni.